Hello les petits loulous, bon bah, voilà aujourd'hui, suite à une petite mésaventure où j'ai cramé le balance lead de la batterie, comme ça, voilà. Donc là, il a pris cher, malheureusement suite à une erreur, il a cramé, la batterie est encore bien. Alors, pour changer ça, il nous faut évidemment un petit balance lead comme ça vaut pas bien cher. La soudure, une pince, et surtout, donc ça c'est une batterie normale, donc on voit bien là. Le rouge, il est bien côté des trompeurs ici, et les noirs là. Il ne faut pas se tromper du tout quand on va refaire celui-là. Voilà. Donc c'est parti, c'est assez simple. Il vous faut ça, un petit multimètre, le poste à souder, une pince, un peu de là, et puis c'est parti. Donc maintenant, j'ai coupé le balance lead. Voilà, donc on fait bien propre, tout ça. On va les étamer pour les mettre là-dessus après. Un peu de flux. Voilà. Maintenant, on va passer à l'étape 2, la plus délicate. Donc, un peu de flux. Un petit couteau suisse. Bien loin. Ah, et maintenant, on peut relier les deux. Donc, rouge sur rouge, pas bien compliqué. Donc, c'est reparti. Rouge sur rouge.
Voilà, rouge sur rouge. Voilà. Maintenant vient la partie la plus complexe. Donc, on a trouvé le numéro 2. Numéro 2. Donc, quatre volts 2. Donc c'est ici le numéro 2. Donc ça, on essaie de le pousser le plus loin possible.
et 2, 2. Et 2, 2. On peut maintenant vérifier que c'est bien le bon qu'on a mis en place. Voilà, 3,81. On est sur le bon. Donc je vous conseille de faire 1 à 1 pour éviter tout court-circuit. Voilà, on revérifie. Le volt. Les deux derniers, c'est facile, de toute façon, ils sont dans le bon ordre.
On est à câble 3. Et c'est reparti, on revérifie. Le rouge. 11,43 V. Il ne reste plus que le petit dernier. Et donc voilà le petit dernier. Donc vous avez maintenant vos 4 câbles pour être sûr. On prend le multimètre. Et on vérifie. Donc là il doit y avoir première cellule 3,8. Deuxième cellule 7,63. Troisième cellule 11,44. Et 15,23. Gros test final. Là-dessus. Donc tout est ok. Et voilà une batterie de sauver. Donc quoi, il n'y a pas besoin de grand chose. Il faut un pack de V6 en 4S. Et puis voilà, de bien suivre tout.
Et surtout éviter de faire la bêtise de cramer la batterie. Voilà les loups.